Hello mga kagusok, maradyaw na adlaw no. Kung ikaw taga Sintihay na way og pitaka, jari mo pitaka kung nabagtan, way ID, way picture. Ikaw ra makabayo mga kagusok kung pili loan sa imong kwarta. Jari kas diri sa pitaka sa imong wallet. Kung ikaw ang tag-iza, i-PM ra ko kagusok, mga kagusok. Estudyante sa City High National High School. Yan mga kagusok, ako ni post mga kagusok no. Kung ikaw tag-iza, kabayo ka sa imo loon sa imo kwarta. May loon diri mga daw no. Di mo saba. Ako lang nakabayo kung ikaw ang tag-iza. Ikaw nakabayo sa imo kwarta kung pilay loon sa imo wallet. Mga kagusok no. Shout out nato taga City High. Jari imo wallet, ako yung nakakita diya sa paggawas nako sa skulahan kay may ako tag hasod. Yan mga kagusok no, shout out. IPM lang ko, IPM yan mga kagusok.